Mari sioge Pustaka Si Badia i bas padan si ndekah, e me kap kitab Habakuk. I bas kitab Habakuk, ayatna kari e me kap i bas ayat 17 seh 19. Jadi telu ayat sibaca, ayat 17, 18 ras 19. Peganci-ganci kita mbacasa, aku mbaca si ayat 17, kam ayat 18, njage kira ayat 19, sioge ras-ras. Sekali nari i bas kitab Habakuk, Habakuk pasal 3 ayat 17 seh 18, peganci-ganci kita mbacasa, kubaca i bas ayat 17 nari. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna. Perjuma la lit rulih gia. Aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Ayat 18. Sioge ras-ras, Tuhan kap si mereken gegeh man bangku. Desken nahe belkih, paguh ibanna perdalanna. Emkap tigus nahe. Aminna erdalan pe aku i si meganjang. Amin. Puji Tuhan, senina ras turang, tema khotbahta i bas Kata Dibata si begi kita i bas wari si sendah, e me kap ermeriah ukur i bas Tuhan. Adi sioge ndai Pustaka Si Badia enda ndai, maka luar biasa kai si nialami sekalak nabi, enda gelarna Nabi Habakuk. Nabi Habakuk enda ndai maka sidah, aminna mbue perbeben, mbue persoalan si nihadapi. I jenda ndai ituriken e me kap gundari adi sinen pemana. Batang ara la erbunga. Batang ara enda e kap, enda sada tumbuh-tumbuhen si niarapken banci menghasilken sen. Njage anggur la erbuah. Jadi sinuan-sinuan la rulih, njage la sinuan-sinuan la rulih saja ngenca, tetapi pe ternak bage pe binatang-binatang si niarapken menghasilken enggo keri kerina lawes i bas kandang nari. Enggo kosong kandang. Jadi ibayangken luar biasa. Jadi la lit penghasilen, kerah. Adi kai pe enggo lanai lit penghasilen, uga seharusna responta nande bapa senina ras turang. Maka kita si umum kal si terjadi bas kita, bagi lagu Karo si biasa si begi. Salah sada judul lagu Karo e me kap, "Ise nari nge ndia si kusalahi? Ise nari nge ndia si kusumpahi?" Engkai? Sebab kai pe enggo lanai lit. Kai si niarapken enggo lanai lit. Enggo keri. Gundari pernah nge alamindu persoalan si bagenda ndai rupana, nande bapa senina ras turang, mbue perbeben kegeluhenta. Maun-maun memang kebutuhenta enda banci ka i bas warina seri. Jika keri gas, njage ntah lit ka kendaraanndu, jika ceda ka motor, njage, jika ceda ka listrik, lit ka man pekenan, seri ka kerina warina. Jika reh ka anak-anak mindo sen sekolah, jika reh anak pada waktu yang bersamaan, ya, saling susul menyusul. Aturen min me wari si enda, iatur sada persada. Tapi enda i bas sada wari enda ka mbue kal permindon. Tapi luar biasa, luar biasa, luar biasa respon ntah pe reaksi bas Habakuk enda ndai. E me kap, tapi amin bage gia nina Habakuk, "Aku tetap ermeriah i bas Tuhan." Enda situhuna bagenda. Enda langa bo terantusi kita kal, langa bo terantusi kita kal. Termasuk kita si reh enda langa bo terantusi kita kal. Engkai maka persoalan si bage mbelinna, tapi aku ermeriah ukur man Tuhan, nina Habakuk. Adi responta biasana banci jadi berbeda responta. Adi siperdiateken nande bapa senina ras turang, maka kerina tokoh-tokoh si lit bas Alkitab, ntah pe ikataken pahlawan-pahlawan iman nina i bas Alkitab, katakenndu ise saja si pake Tuhan luar biasa. Maka kerina si tokoh-tokoh si lit bas Alkitab enda, kerina pernah ngenanami kiniseran. Bahkan kiniseranna datang silih berganti. Mon-mon kiniseranna enda i luar tempa-tempa, i luar batas. Gundari sebutken ise saja tokoh-tokoh Alkitab. Daniel, mbue kiniseranna. Yusuf, mbue kiniseranna. Job, mbue kiniseranna. Mbue kiniseranna. Ise si nipake Tuhan? Rasul Paulus, mbue kiniseranna. Ise pe si lit i bas, si ipake Tuhan i bas Pustaka Si Badia, mbue kiniseranna. Murid Tuhan Yesus piga kalak? 12. Sekalak la lulus. Engkai la lulus? Sebab si lit bas ukurna sen. Perban sen nomor sada, guruna pe dayakenna. Apai kam jenda guru si bicara lit muridndu, dayakenna kam, oh, bayangkenndu min. Enggo dayakenna kam. Njuki lau saya, "Bu, kam lanai banci kali, kam enggo tukur kami na." Tukurna, ise dayakenca? Ah, i muridku kan dayakenca adi kau. Bayangken, puan, adi guru umpamana, adi murid dayakenna guruna, pasti si bagenda memang enggo lanai lit ampunen. Ai enggo pasti enggo bengkok kal ukurna bage. Guruna pe dayakenna. Jadi kai pe lanai lit akapna si meherga. Jadi murid Tuhan Yesus 12. Sada enggo leben lawes. Ya, enggo leben lawes. Jadi tading 11 nari. I bas 11 enda, adi ogendu uga sejarahna sada persada, uga sada persada, umpamana Yohanes, Petrus, ras si debanna, maka i bas 11 enda ndai, 10 kalak murid Tuhan Yesus kerina mate arah penyiksaan. Kerina mate arah penyiksaan i bas 10 enda ndai. Sada ngenca mate metua, gelarna Johanes. Selain e mate kerina i bas kiniseran. Petrus, umpamana contoh Petrus. Petrus, ia itangkap, janah artina ia ngaloken hukumen. Maka hukumen si paling mbelin i bas masa si ndai e maka ipakuken. Tapi nina Petrus bagenda, "Adi aku ipakuken, enda sada kehagan kal man bangku. Tapi adi banci min, Tuhanku sendiri pe ipakuken. Njuki aku ka pe ipakuken, ai mulia sa bage man bangku. Adi memang kin harus ipakuken aku, pakukenlah. Tapi takal kuban ku teruh, nahe ku datas. Sebab adi seri aku ras Tuhan Yesus, ai bage aku la nggit seri ras Ia, ai mehaga sa kuakap bage. E maka, adi memang kin aku ipakuken, pakuken, tapi takal kuban ku teruh," nina. Bage Petrus. Si deban, Tomas, Yakobus, Yakobus musi pertama kal ipancung. Bahkan Rasul Paulus sendiri pe mate i bas kiniseran. Senina ras turang, maka si perdiateken, kerina si tek man Dibata i bas Pustaka Si Badia enda, enda dem alu kiniseran, bahkan kematenna pe i bas kiniseran. Engkai maka gereja-gereja gundari ngajarken si berbeda? Adi tutus kam ku gereja, adi rajin kam ku gereja, la lit masalahndu, meriah atendu katawari pe, tawa kam mulai kin terbit matahari sampai kepada terbenamnya. La lit persoalenndu, meriah atendu katawari pe. E maka bicara gulut ukurndu, adi mbue persoalenndu, reh saja kam ku gereja, kai pe persoalenndu banci beres kerina. Jadi tempa-tempa kalak si rajin ku gereja jadi sada jaminen bahwa ia ngaloken sada jaminen la mesera kegeluhenna. Tapi adi sinen ka Pustaka Si Badia, i bas Pustaka Si Badia, i bas Kitab Mazmur, lit sekalak si protes ia man Tuhan. Protes man Tuhan bagenda. Iperdiatekenna kalak, nterem kalak, kalak si la tek man Tuhan, nterem kalak la mehamat man Dibata, nterem kalak memang kin la peduli masalah ibadah. Njage ia ras temanna si piga-piga tutus ras Dibata. Erkemalangen man Dibata. Tapi iperdiateken Asap, iperdiateken Asap, kami si erkemalangen man Dibata, tutus. Kira-kira bagenda umpamana, ntah i bas berngi PJJ, nterem la reh, ia reh. Perminggun, la pernah absen. Ntah kai gia kunjungen-kunjungen, kegiatan diakonia ras si deban, la pernah absen. Rajin, tutus. Tapi idah Asap, kalak si rajin e kurang ka tempa, kurang ka tempa sangapna, mbue persoalenna. Ntah anak sakitlah, Ntah kekelengen idilo Dibata lah, mbue persoalan-persoalan, nterem ka kalak si la rate senang rumahna. Man bana ras si debanna. Sementara kalak si la tutus man Dibata ndai, idahna ra kade, idahna sangap. Pencarinna lancar, lembuna mbur, ia ka pe mbur, bali ka mburna ras lembuna ndai. Babina pe mbur, kerina sehat-sehat, ermeriah ukur babina ndai. Man pe ntabeh kap babina ndai, ia pe ntabeh ka kapna man. Bali ka ras babi ndai ka, pertabehna kapna. Njage kai pe suanna turah. La pe pompana turah alu mbur, enda ndai, ai harus ipompa, ipompa, la ka turah-turah ka pe. Turah njage tik, maka karaben enggo ka melus. Njage sendah umpamana ipompa, memang langa melus, pepagina enggo ka gagat kambing. Gagat kambing si la erkiniteken man Tuhan ndai ka, si nggagatsa. Ma e kap kade enggo jadi masalah. Jadi kambing si la erkiniteken ndai pe sehat-sehat ka, kambingna pe sehat. Kerina sehat, tapi si erkiniteken enda ndai, kambingna enggo ka kertang kertut ka, kertang kertut gelarna. Janah lembuna ka pe kurang ka pengertin. La ka keleng atena si mada, pengkulna ka si mada ndai ka, ntah kai ka turi-turinna. Jadi, rukur ma Asap enda ndai. Adi bage, kai ertina kututus man Dibata? Penungkunen si kuakap ntah pernah nge lit bas kita. Bas aku lit. Adi kam lebih rohani ka ntah sitik, asang aku. Kunen maman, ih, nterem kap kalak tutus. Tapi kurang ka kal kuakap kerina. Penderitaan la ngadi-ngadi, tutus kel ia. Jadi, lit ka deba si la tutus. Kai ku gereja, apa itu gereja? La ia ku gereja, tapi sangap ka ia. Sehat ia, la sakit-sakit. Ia, general check up ia, periksa dagingna. Kadena ka pe la lit mesui. Lang, lit ka ndia kinisuina ndai, masuk akal ka. La kadena ka pe la mesui. Erlakon la ngadi-ngadi, bage. Njage heran kal Asap enda ndai. Enda kuturiken Asap enda, ndai me situriken abangku enda, enda lit denga kaitenna bage. Labo aku mapak ya. Jadi, heran me Asap enda ndai. Uga nge bage. Ai maka i bas Pustaka Si Badia, ai maka nina, "Nangkih aku ku bas ingan si meganjang. Itulah sebabnya saya naik ke tempat yang tinggi dan saya ingin melihat kesudahan mereka." Kepona ia bage lah. Merat ia ngenca. Gimana sih akhirnya? Kalak Kristen gia mau kepo, akhirnya gimana sih? Naik ia ku bas ingan si meganjang, nina me, "Uga kin nge situhuna, situhuna uga kin nge situhuna." Payo nge adi kalak si la erkiniteken man Dibata, memang ia kin sangapen asangken kalak si erkiniteken. Ai maka nina, jenari maka enggo idahna andiko. Iya, ai beda tu kalak si erkiniteken, la erkiniteken ndai. Kalak si la erkiniteken ndai, si la mbiar ngen Dibata ndai, kepeken nina Pustaka Si Badia, "Itamandu ia Tuhan i bas dalin si medalit." E maka celus, guling, e maka kedungen kegeluhenna la erturi-turin, la erturi-turin. Tapi kalak si tutus man Dibata memang tempa-tempa mbue masalah, mbue kiniteken, nterem ka si rate nembeh man bana, ras si debana, ras si debana. Tapi endingna happy ending. Adi banci kita milih, apa yang kita milih? Happy ending atau sad ending? Sorrow ending atau happy ending? Happy ending. Film yang menarik adalah, ya, di tengahnya ada kesulitan, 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 lalu akhirnya happy ending. E maka menarik. Umpamana, nai ia sekolah, umpamana harus erdalin. Momon antara man ras lang, erkiteken la lit nakan, ya, puasa sekalian, ya, maka. Umpamana, kalak si mesera, umpamana kegeluhenna, si begiken kisahna, salah sada, labo ateku kade, ya, ntah enggo leben ia mulih ndai, labo ateku mujiken umpamana, teman kami umpamana Amos Tarigan, Bapa Hendi me. Oh. Ia cerita uga ia tangtangna seh Jakarta. Ia labo tentah gua wari si pepagi nina. Artina, iceritakenna uga perjuangenna. Gundari ia sukses luar biasa. Wah, jadi menarik kita megiken kisahna. Apai kam tertariken megiken kisah kalak si sukses? Ibenaken, memang kin ia mesera nai jadi sukses, asalken ia adi kami nene nai kin enggo senang nina, merak yang megi ceritana. Ya, dia, mulai senini nari enggo bayak nina bawana. Ya, kami bayak kerina nina, maka begitu atendu kisahndu. Adi kami belum pernah njemak cangkul, nina bage. Merenge ke megi kisahna. Apai gundari, la kap kueteh cangkul si apai, uga nge poto. Oh, ai da cangkul, nina ka. Buman, la ka tandisa kacang, buman cangkul bage. Asalken memang kin enggo akrab ras cangkul ndai, ya. Tinggal di gubuk derita bermandikan air mata. Oke, kin. Nah, tapi di kasa nari, ia bukan bermandikan air mata. Memang kehidupannya bermata air. Bermata air. Bedakan air mata dan mata air. Maun-maun serayan Tuhan enda pe, pandita-pandita pe, daramina kang ingan pelayanen labo si bermata air, labo si berair mata. Tuhan, utuslah saya ke tempat yang bermata air, di mana saya bisa diberkati berlimpah-limpah. Adi si Jakarta nari umpamana, adi iutus Tuhan umpamana ku Amerika umpamana, wah, ini kehendak Tuhan, nina bage. Tapi utus ku Papua nina, iya, ai gumule, ai kehendak Tuhan nge ntah lang, me bage. Ula padahal bendo kita ka pe, maun-maun anakta enggo galang bage, pernah ndai ntah perbapan, lit si nguda-nguda anak, reh si ngelamar enda naik Pajero. Iya, enggo seh kal pasu-pasu Tuhan ndai ningen. Naik Pajero ia. Tah, kam ndai ku jenda, naik kai ndai ku jenda, iya. Ai engkap maka terlambat pe, naik angkuten ndai ku jenda, ceda ka tengah dalin e nina. Oh, la lit kendaraanna. Bicara lit dua si calon kelandu lah ningku, sada naik Pajero, oe, sada naik ena ndai, si kadena bilang el, adi banci me nai, pepeti si kadena ndai, si Pajero ena ndai, bage, Pajero. Labo sinen uga karakterna. Labo sinen uga karakterna. Ia reh erpajero saja. Oe, sendah erpajero, pagi erfortuner ka ia. Iya, mbue kap mobilna ate. Enggo ka kita lupa nungkun Dibata. Jadi kita enda situhuna kalak Kristen harus mbue tuhu-tuhu erlajar. E maka senina ras turang, kedungenna kalak-kalak si la tek man Dibata ndai, memang ia idah kegeluhenna sangap, tapi tuhu-tuhu benai kegeluhenna. Benai kegeluhenna. Dungna ia dat kematen si rasa lalap. Senina ras turang, salah sada prinsip si idah kita i bas Pustaka Si Badia, tokoh-tokoh Alkitab, si ndeher ia ras Dibata, maka lit piga-piga prinsip i bas kalak si tek man Dibata enda ndai, si harus tuhu-tuhu sipelajari kita. Engkai maka mbue persoalen, tapi tetap banci idalanina alu meriah ukur, tetap erpengarapen man Dibata? Salah sada kuncina e mekap. E mekap. Kerina tokoh-tokoh iman enda ndai, ia menjadikan Tuhan Yesus jadi kai? Jadi erta si tuhu-tuhu. Ijadikenna Tuhan Yesus jadi erta si tuhu-tuhu. Pemana bagenda? Enda situhuna enggo, pemana contoh. I bas Pustaka Si Badia lit gelarna Musa. Musa pe dem alu kesulitan-kesulitan kegeluh, kiniseran ras si debanna. Tapi salah sada si ilakoken Musa e mekap. Adi ibacandu keri i bas kitab Heber, ntah pe i bas kitab Ibrani, maka enca Musa enda mbelin, ia ngataken, "Aku lanai padah aku ikataken aku anak putri Firaun." Engkai? Sebab ia lebih, ikataken Alkitab, ia lebih senang disebut apa? Dia lebih senang menderita bersama-sama dengan orang Israel. Engkai maka bage? Sebab si penting bagi Musa e mekap, "Tuhan adalah hartaku. Tuhan adalah milikku." E maka enca seh i padang gurun, e maka Musa ertoto man Tuhan. Musa ertoto man Tuhan. Kusungkun kam gundari. Pertoton kalak si erkiniteken, si nikinitekenna nteguh ras si la erkiniteken kira-kira seri ntah beda? Pasti beda. Biasana umumna pertotonta, "Oh Tuhan, sampati kami, pasu-pasundu kami, bereken rejeki si berlimpah-limpah," bagelah. Si penting rejeki berlimpah-limpah, em si terutama. Tapi adi sinen pertoton Musa, banci keri, ogendu keri i rumah saja, jenda kuturiken saja, gelah ula kita mbue mbuka-mbuka Alkitab. I bas Keluaran 35 ayat 15, bagenda pertoton Musa man Tuhan. Bagenda Musa, "Tuhan, Enda kami umatndu, enda kami anak-anakndu bangsa Israel, enda iterusken kami me enda perdalanen kami. Ituriken Musa bage. Tapi Tuhan, sada kupindo man bandu, nina Musa. Labo kupindo man bandu gelah dalan kami enda senang, labo ipindo kami gelah dalan enda ula bas parpar i matawari enda, labo ipindo kami gelah mesukah perdalanen kami. Sada kupindo Tuhan, nina Musa. Adi erdalin kami, adi kutaruhken kalak Israel ku taneh Kanaan, e maka itemanindu kami, Tuhan. Ras-ras kita berkat, Tuhan. Ras kita berkat. Sebab bagi Musa, adi Dibata ikut ras ia, isertai Tuhan, itu segala-galanya. Amin. Bagenda saja contohna. Engkai maka anak perana si nguda-nguda nai banci erdalin umpamana si keben nari ku bas ukum, la lit kade, la lit motor, tapi ngasup erdalin dua-dua. Pikirkan aja lah. Ya, renungkan aja lah. Engkai maka anak perana si nguda-nguda si ngenan banci ngasup erdalin i si keben nari seh ku bas ukum? Apa, apa, apa? Kai nge erbanca ia ngasup? Satu kata. Ayo, kata itu apa? Cinta. Kai nge erbanca kegeluhenta enda meriah i lebe-lebe Dibata? Cinta akan Tuhan. Mung bage. Engkai maka kalak si mbaru erjabu, tading i bas rumah kontraken, piring pe sada ngenca, makan sepiring berdua. Pagi makan, sore tiada, nina. Ai pe ngasup ia. Bage pe aku ngasup nggenggenca, nina. Njage enggo ka reh mbue enda rejeki, mbue enda rejeki, kamarna ntah piga-piga, lain ka kamarna. Ndehara kamar sada, perbulangen kamar telu. Aku nari kusungkun kam. Apa nge lebih berbahagia? Oh. Adi sada kamar ngenca, rubat pe bage, jem gengken. Ai mina pe la sikap, jem gengken. Makan sepiring berdua. Maun-maun lagu-lagu dangdut enda pe banci menginspirasi. Situhuna lagu-lagu si ndekah lebih menginspirasi cinta yang sejati bage. Jadi artina bagenda. Bagenda, adi kam umpamana Mamre ras Moria, sada arindu. Amina pe kam tading i bas rumah sederhana, tuhu-tuhu kam berbahagia kal kegeluhen i lebe Dibata. Asangken kalak si tading i bas gedung, gedung si mewah, kendaraan si mewah, tapi ukur lanai ersada, lanai lit ertina. E maka i bas sada sekali peristiwa, lit sekalak pedagang, perbulangen ras ndehara, ia minaga uis, ertoto ia man Tuhan. Perbulangen ertoto, e maka idukung ndehara, iaminken ndehara. Reh nina perbulangen, "O Tuhan, adi banci min, i bas bulan enda, dat kamilah gia min untungna, ula padah mbuesa saja. 4 juta sajalah gia Tuhan, bage engko kap maka cukupna." Ai payo Tuhan, nina ndehara. Ai maka pas, i bas tiap bulan datna kira-kira untungna 4 juta. Hidup sederhana, luar biasa. E maka i bas bulan-bulan berikutna, ertoto ka perbulangen, adi banci min, ula min 4 juta, silipatken sajalah, banci min Tuhan, 8 juta lah iberekenndu. Gelah tambah ka penghasilan kami, sebab mbue ka nge enda si harus ilakoken kami. Amin Tuhan, nina ndehara. E maka payo ka. Enggo ka kira-kira 8, berkisar 8, 10 juta bahkan penghasilan i bas setiap bulan. E maka i bas waktu-waktu berikutna, ertoto ka perbulangen, adi banci min lipatken enda ndai, 20 juta Tuhan, nina perbulangen. Tapi nina ndehara, "Ola begiken pertoton perbulangen," kata. Loh, engkai maka bagena? Ayah, adi enggo keri mbue sen, lanai bo keri atena kelengenen aku. Ai enggo kam kerina si deban. Seperti pepatah mengatakan, ketika melihat anak orang lain, maka kita ingat anak kita sendiri. Ketika melihat istri orang lain, lupa istri sendiri. Oh, bage. Oh, bage ka sada pepatah ka. E maka reh nina Nora enda ndai, Moria enda ndai, "Tuhan, ola begikenndu pertotonna. Ena pertoton si lang-lang." Artinya, 8 juta pe enggo sikap, oh, Tuhan. Enggo cukup. Lang pe kari enggo ka keri 20 juta, enggo kam keri stroke perbulangenku, man ka keri atena lalap. Oh. Enggo ka keri man, jage mbue denga ka sen ndai ka iba ka, e maka enggo kam keri nenen ka kiri kanan, lirik kiri kanan. Bage. Tapi adi jenda kuidah perbulangen enda model-model setia nge kerina. Yang setuju kataken amin. Mau bage deh, eh? Jenda pe norana pe setia kam kuidah kerina. Luar biasa. Aku masih seperti yang dulu. Mau bage deh, eh? Amin agak kurang kuat sitik enda. Ya, puji Tuhan. Jadi, em artina sukacita. Jadi sederhana situhuna kekristenan enda, nande bapa senina ras turang. Jadiken Tuhan Yesus jadi ertandu. Nah, em artina. I bas Johanes 1 ayat 12, setiap orang yang menerima Yesus diberinya kuasa menjadi anak-anak Allah. Tapi pertanyaannya adalah, menerima sebagai apa? Kita terus terang ya, kita sebagai orang Kristen, urusenta ras Dibata masalah enda. "Tuhan, aku menerima Engkau menjadi Juru Selamat." Artina, Dibata enda situhuna labo penting man banta. Si penting kal man banta, bagenda ya, enda perlu kal begikenndu. Si penting kal man banta, situhuna man-man labo Dibata, labo Tuhan si penting man banta. Tapi si lebih penting asang Tuhan kai? Pasu-pasuna. Pasu-pasundu Tuhan. Si terutama. Adi lit pasu-pasundu la pe kam je, lo masalah. Si penting pasu-pasundu ai Tuhan. Ai bage situhuna kita, ya, lang-langna Tuhan. Ya, adi pasu-pasuku ndai lebih utama. Bali umpamana ras perbulangen umpamana, reh perbulangen. Cirem ndehara. Engkai maka cirem ndehara? Harusna erkiteken perbulangen. Enda lang erkiteken perbulangen, mulih ia maba amplop. E maka cirem. Ntah pe maba martabak, pangan si ntabeh, ntah pe maba BPK Banjarbaru nari. Ore nina anak-anak i rumah. Jadi, adi ndehara umpamana cirem perbulangen reh erkiteken bawa sesuatu, amplop, matre, morianya begitu. Bertobat. Amin. Harusna reh umpamana perbulangen enta, kai pe la babana, ia ndigan nai si kena reh ari turang. Gitu. Sambut dengan sukacita, tepuk tangan dong kalau perlu ini. Amin. Iya, jadi perbulangen pe, ula sangka kade henca kita landek. Harusna ndehara pe landek rumahna, ndigan nai si kena reh ari turang, buka gerbang. Jadi perbulangen pe landek ka, joh nari ka, jen, beka bas pekarangen e landek lebe, bage. Tidak peduli apa kata orang. Si penting kita meriah erkiteken Tuhan, meriah ukurta perbulangen-ta mulih. Ndehara tapi bage. E maka nina Pustaka Si Badia, "O kam ndehara," nina. Kai perintah Dibata man ndehara? Patuhlah kam man perbulangen. Jadi kai perintah Dibata man perbulangen? Perbulangen, kai nina? Oke. Kuberiken sada rahasia man bandu ya. Rahasiana kai? Oh, rahasiana. Rahasiana bagenda. Pertama, memang kalimat enda sederhana. Tapi ngelakokenca la sederhana, sada rahasia, mungkin. Mau bage? Bingung. Jadi bagenda. Men sekalak ndehara umpamana, adi sekalak ndehara suruhndu ia ngkelengi perbulangen, la mesera. La mesera. Tapi suruhndu ia patuh, tunggu dulu. Ini model apa ini? Model seperti apa yang saya mesti tunduk kepada dia? Daripada tunduk, lebih mudah nanduk. Bage. Ai bage, adi bage nake, labo cocok enda tunduk, lebih cocok tanduk. Bage. Jadi, salah satu pergumulan istri yang sulit itu adalah tunduk, itu adalah satu pergumulan yang ternyata tidak mudah. Ayo, sesama Moria beritahu kiri kanan, tidak mudah kupikir nih. Oh. Beritahu, sulit ya. Mau bage? Sulit. Contoh, bagenda. Lit piga-piga sebab. Apai kang keri umpamana, ntah ndehara keri umpamana, bagenda, adi daerah kota biasana, adi ndehara umpamana penghasilan galangen sang perbulangen, tunduk enggo mesera. Ntah secara ekonomi ia, ntah pe kedudukenna lebih tinggi umpamana, ya. Enggo sada perbeben. Tapi adi ndehara ngasup ia patuh man perbulangenna. Ngerana perbulangen, enca dung ia ngerana, e maka itanggapi, ih, luar biasa. Adi kami merenda guru bahasa Indonesia kami, Bu MT, dung i lebe sada paragraf. Dung i lebe ngerana sada paragraf, satu pokok pikiran, satu alinea. Mau bage kira-kira, Bu? Enca dung perbulangen ngerana sada paragraf, tek, e maka tanggapi. E maka Pustaka Si Badia ngatakenca, bodohlah orang yang mengatakan pendapatnya seketika itu juga. Jadi adi kam ndehara, begikenndu perbulangen, langa pe dung, mis potongndu ranana, kam bodoh. Maaf, bage kali ini ya. Oh, sentabi, sentabi, weh. Tapi bagena pustaka. Bodoh nina, bagena pustaka ya. Oh. Jadi adi umpamana ngerana perbulangen, begiken lebe nge asa tuntas. Terus terang ya, aku ceritakenlah kegagalan-kegagalanku man bandu. Kami pe bas perjabun kami merenya tangtangna bage. Aku pe maun-maun gia ka menyela pembicaraan. Nora rumah ka pe bage, ngerana ku sepatah bage, enggo ka potongna. Padahal maksudku ndai la bage, bage. Maka, tapi enda pe sada perbeben si berat. Ih, rusur ka rubat. Dengar dulu sampai tuntas. Maksud saya tadi nggak ke sana kan, bage. Tapi dungna reh dekahna enggo kami erlajar, artina begiken lebe kalimat nge asa dung, e maka ngerana. Perbulangen pe bage, perbulangen pe bage. Menurut survei, e maka, sekalak pernanden i bas sada wari kira-kira menghabiskan kira-kira 50.000 kata per wari. 50.000 kata. Sekalak perbulangen per wari kira-kira 25.000 kata, separuhna. Adi sekalak perbulangen, adi ia ntah erdahin ia bas kantor, ntah erdahin ia juma, ntah lit temanna bas kedai kopi, enggo ka keri 24.975 kata. Tading 25 kata. Ai enggo ikeriken ndai kedai kopi. Ndehara, ia ndai jatahna 50.000 kata. Adi ngerana ia ras anak-anak ras si debanna, kira-kira ikerikenna 20.000 kata. Tading 30.000 kata nari. Si mulih kedai kopi nari, 25 kata. Bayangkenndu min, si 30.000 kata i rumah, enggo ngerana atena, la ngadi-ngadi. Jadi adi perbulangen ndai tading 25 kata nari, enggo mengkisat ngerana. Enggo ndai, Pak. Wana ntah perdalinan ndai. Ku ja ndai kena? Bage kade. Ya, ku daerah kade, daerah kai kena Gundaling. Oh, jadi man kai ndai kena? Oh, man kade. Oh, pakai sambal ntah lang? Oh, pakai sambal. Sambal naga, sambal kacang ntah? Oh, wai, sambal kacang. Jadi kacang i gua, i kade, i giling ntah i gua. Giling, oh, wai, giling. Enda enggo ka kurang kata-katana enda ndai. Jadi, wai, ise saja di si man je. Mau ke? Lit kang tapi ke. Oh, wai. Oh, teman-temanndu piga kalak si reh ku je? Ih, mulai teliti ras si debanna. Bayangken min, i bas enda pergumulen sekalak perbulangen, uga ia artina menyangkal diri, artina memang enggo mbue ia ngerana, enggo latih ngerana. Enggo latih ngerana, tapi i bas enda pe perbulangen, kam harus tetap ngelai ndehara i bas ngerana enda. Ula perbulangen biasana enggo mekisat ngerana, mis tunduh. Mau bage? Maksudku enda perbulangen arah kade nge, kade, pedalaman Singapura. Arah pedalaman Singapura nge maksudku bage. Oh, Singapura pedalamenna gua kaki nge lit nge kena lah. Singapura pedalamenna pe. Ai meriah denga, pedalaman Singapura. Bage kejadian e maksudku. Jadi, kai nina Tuhan man perbulangen? Nina Tuhan man perbulangen. Perbulangen sederhana kal kalimatna. Kelengi ndeharandu. Bagi Tuhan engkelengi ndeharandu. Perbulangen pura-pura nggak ngerti nih. Kelengi ndeharandu, bagi Tuhan engkelengi ndeharandu. Jadi, sekalak perbulangen, salah sada perbeben perbulangen si mberat kal, ai maka engkelengi ndehara. Engkelengi ndehara, memang maun-maun enda labo dahin si mesuka nande bapa. Apai kang kita kalak Karo pada umumna, pernah nge bayangkenndu bagenda, kita kalak Karo ya, kita kalak Karo. Umpamana perbapan i bas kedai kopi. Mulai kin pagi-pagi nari, seh nge asa pagi-pagi. Weh, bas kedai kopi ah, ya lalap. Jadi kerina si erdahin enda, si erdahin ku Sabah, ndehara. Si erdakan, ndehara. Kerina ndehara, ndehara, si ngurus anak, ndehara. Jadi perbulangen enda ndai tanpa merasa bersalah. Nah, inilah bodohnya tadi perbulangen ini tadi juga. Tanpa merasa bersalah, sungkuhna. Gua anggota sanakan tah, nina tanpa merasa bersalah. Kai sekali enda gulen, nina. Iya. Ai pe arah pedalaman Singapura ndai kang si kejadian si bagenda ndai ka. Jadi, mbue perbulangen, la lit perasaanna. La lit perasaanna. Aku enda enggo me ngkelengi ndehara, entah aku, jangan-jangan aku ini telah menyakiti istriku. Sebab kalau kita menyakiti istri kita, adi enggo sisakiti ndeharanta, situhuna kita sedang menyakiti diri kita sendiri. Bage me nina Tuhan. Tapi senina ras turang, em si pentingna. Maka untuk itu memang jem perluna kita berubah, sijadikan Tuhan Yesus jadi ertanta si tuhu-tuhu. Maka kalak Kristen si payo e mekap njadiken Tuhan erta. Tapi kalak Kristen si langa payo, si kanak-kanak denga ia, njadikan arta jadi Tuhan. E kan bedana. Jadi Kristen si enggo dewasa menjadikan Tuhan sebagai harta. Tapi orang yang tidak menemukan Tuhan sebagai harta, dia menjadikan harta itu sebagai Tuhannya dia. Em sebabna maka kam, kita perlu berubah nande bapa senina ras turang. Kita kerina perlu berubah. Sebab em sura-sura Dibata reh ku doni enda gelah ipekena-kenana kita, gelah banci kita berubah. Adi kita jadi perbulangen, perbulangen yang menyenangkan. Guna kusungkun kam jadi perbulangen. Bicara ka jumpa kam pagi ras Tuhan, maka salah sadi si nipersoalken Tuhan. Enggo me kita jadi perbulangen si ngkelengi ndehara. Jangan-jangan kita enggo menyakiti hati istri kita. Menyakiti hati istri. Ai luar biasa. Em si perlu kal. Jadi kita situhuna senina ras turang, maka kita perlu, e maka perlu kita terus perjuangenta, uga kita semakin mengenal Tuhan, semakin mengenal Tuhan. Salah sada si menarik i bas Rasul Paulus, e maka bagenda nina Rasul Paulus. Rasul Paulus ngatakenca bagenda, "Yang kukehendaki adalah," nina Rasul Paulus, adalah, i bas Pilipi 3 ayat 10, "Yang kukehendaki adalah mengenal Dia." Dia itu siapa? Tuhan Yesus. Apakah Rasul Paulus belum mengenal Tuhan Yesus? Kalau Rasul Paulus sudah mengenal Tuhan Yesus, mengapa Rasul Paulus mengatakan, "Yang kukehendaki adalah mengenal Dia"? Kalau seandainya Rasul Paulus, adi seandainya Rasul Paulus langa itandaina Tuhan Yesus, pasti labo bage sura-sura Rasul Paulus. Tapi adi langa itandai Rasul Paulus Tuhan Yesus, uga ka ia banci jadi sekalak rasul? Bagenda gambarna. Gundari bagenda, perbulangen. Gundari kusungkun kam perbulangen, ya. Perbulangen, jawab. Kam perbulangen, enggo me tandaindu ndeharandu e lah lebe? Apakah suami di sini sudah mengenal istri? Sudah atau belum? Sudah, mungkin. Kusungkun kam Moria. Apakah kam Moria, kam sudah mengenal Mamrendu? Belum, ya? Oh. Jadi waktu erjabu ndai, jadi adi langa tandai pemana, pas jumpa, "Kam ise?" gitu. "Kam ise?" Ertutur kal lebe megen. "Kam ise?" nina. "Aku si anu." Adi bage, "Aku ise?" naka. Lebih parah ka. Jadi bagenda. Sekalak perbulangen, istilahna, i bas istilah bahasa Indonesia gelarna paradoks. Paradoks enda artina tempa-tempa idah bertentangan, tapi situhuna labo bertentangan. Jadi, apakah seorang suami sudah mengenal istri? Jawabannya, sudah dan belum. Kai kin maksudna? Maksudna bagenda. Memang secara, gua kataken, memang adi secara umum enggo sitandai pasangenta. Tapi secara mendalam, mamon langa sitandai pasangenta ise ia, padahal enggo erjabu 10 tahun. Bage. Bage pe kita nandangi Dibata. Bage pe kita nandangi Tuhan Yesus Kristus Juru Selamatta. Jadi pertanyaannya, apakah kita sudah mengenal Tuhan Yesus Kristus? Jawabannya, sudah dan belum. Kita sudah mengenal bahwa Yesus Juru Selamat, kita sudah tahu. Tapi, uga kita nandai Tuhan Yesus lebih baik, lebih baik, perlu perjuangan terus-menerus. Bage pe i bas rumah tangga. Uga sekalak ndehara, sada perjuangan ndehara e mekap. Bagaimana uga ia banci nandai perbulangenna, e pe perlu iperjuangken. I bas enda ula kita tidak mau tahu. Gua kira gua, kita perlu berjuang. Kita perlu, tuhu-tuhu perlu sitandai. Lit sada peristiwa si terjadi nande bapa, bagenda kap. Contohna, contoh perbulangen si la nandai ndeharana. Bagenda contohna, pernah. Sekalak perbulangen, ia adi man rires, biasana rires enda 17 Mei kin, sampai tahun baru. Sekalak perbulangen enda adi man rires ia, ntabeh kal akapna kuskusna ndai. Kulingna. Kuskusna me kin, kuskusna ndai. Ntabeh kal akapna, bage. Tapi adi ndehara ciga kal atena kulingna, kulit ntah kai-kai bage te, bagi kulit nipe idahna bage. Ntah kai-kai, ntah kai atena. Njage, ia ntabeh kal akapna si basana isina. Ntabeh kal. Njage i bas sada waktu, kalak enda enggo ulang, artina enggo 30 tahun erjabu, man rires me perbulangen ndai. Ih, ia enggo mulai bertobat bagelah, enggo mulai artina engkelengi ndeharana. Ih, ai kupan bagenda rires enda, si ntabehna kal kupan bage. Ai ahankenlah, ula kerina kupan si ntabehna atena. Bahkan itahanna bana gelah la panna kuskusna ndai sama sekali la panna. Enda spesial kal kuendesken kerina man ndeharaku atena. Panganina isina ndai. Si mana? Saja kupan. Ipala-palaina man isi riresna ndai bagelah. Ya, bage. Ai memang kita ikut Tuhan, memang kita harus menyangkal diri, pikul salib. Nah, weh, lo dalih nina. Panna bagelah. Enca dungah ndai, maka endeskenna me kuskus riresna ndai man ndeharana. Ai enda. Iya, enda nggom kukade, nggom kuahanken man bandu. Si terbaik kuberiken man bandu, nina. Ndehara ndai mis benterken kadi ndai. Are mis ndarat arah jendela, deger dina bage. Em contoh kalak si langa nandai pasanganna. Dan memang tidak mau tahu. Dan tidak mau tahu. Jadi, mbue kita tidak mau tahu pasangan kita. Jadi, ertina, adi kita sijadiken Dibata jadi erta kita tuhu-tuhu, artina bagena, mbue dampar kegeluhenta berubah. Uga kita erdibata, uga kita memperlakuken sada ras si debanna, uga kita bertindak bas rumah tangga, mbue damparna nande bapa senina ras tua. Bahkan, sue ras temanta i bas wari si sendah enda, maka keriahen tetap lit i bas kita. Maka keriahen tetap lit i bas kita, nande ras bapa. Jadi, adi kam jadi kalak Kristen, jadi bagenda, adi kita kalak Kristen, harusna ukurta meriah terus i lebe-lebe Dibata. Amin. Jadi, bagenda kuban sada gambarna. Kuban sada gambarna bagenda. Adi umpamana kalak si erteman denga, kai nge enda si erbanca meriah ukur sekalak si nguda-nguda, e mekep, adi banci ia jumpa ras calon perbulangenna, si ngena kal atena, maka perjumpaan e pe enggo tuhu-tuhu meriah kal ukurna. Jadi, bagi sekalak si nguda-nguda enda ndai, maka anak perana enda ndai calon perbulangenna, jumpa ras ia enggo cukup, kai pe lanai perlu. Lanai perlu kai pe. Lanai perlu ise pe. Si penting jumpa ras ia em keriahen si tuhu-tuhu. Bage pe anak perana, si ngena kal atena si nguda-nguda, si calon ndeharana ndai. Jumpa ia ras calonna ndai, enggo cukup. Lanai perlu ras si deban. Ntah lit rumahna, ntah lit ertana ras si deban. La peduli. Si penting jumpa ras ia, em sada keriahen si nomor sada. Kita pe nande bapa senina ras turang, enda perlu kan. Kita pe harusna, kita memiliki Tuhan Yesus. Cukup. Amin. Cukup. Erlajar kita cukup. Enda kupaksaken kam sitik kerna si enda. Gundari kai kerina si lit bas kam, ntah lit emasndu, berlianndu, ntah lit keluargandu ras si deban, lit ka pangkatndu ras si debanna. Kerina si enda jadi ertandu gundari, tapi kerina si lit bas kam enda, nande bapa senina ras turang, i bas sada waktu pagi harus ilepaskenndu. Ntah kam, ntah jabatenndu meganjang, ntah kam jadi sekalak gubernur, bupati, ntah camat, ntah kepala desa. Lit nge tengah-tengah tende kepala desa. Ntah kepala desa, ntah kepala dusun, ntah kai kin gia. Maka i bas sada paksa pagi, maka kerina si lit i bas kita enda si lepas. Kerina, kerina harus silepas. Tapi Tuhan Yesus ngenca satu-satunya harta kita yang tidak pernah melepaskan kita. Itulah yang harusnya kita genggam seerat mungkin. Itulah yang harus kita genggam seerat mungkin. Pasangenndu si gundari ras kam, i bas sada waktu pagi harus kam sirang. Wah, harus sirang. I bas sada waktu pagi harus sirang. Sirang kentisik. Tapi kam ras Tuhan Yesus, la banci kam sirang. E maka si perlu kal si jemak, si gemgem kita, e mekap Tuhan Yesus Kristus. Em si perlu kal si jemak nteguh. Situhuna senina ras turang, ope langa kita mate, lit nge paksa i bas kegeluhenta enda. Kai pe kita lanai perlu. Kai pe kita lanai perlu. Umpamana sakit kam, masuk ke ruang ICU. Enggo masuk ke ruang ICU, kesahndu sada-sada nari, baba kalak umpamana pangan si ntabuh e perlu denga kam? Lang. Baba kalak umpamana, "Ia enda sen 2 miliar ndai, utangku sen ndai, 2 miliar ndai." Babana tari kade enda, tari guni umpamana, perlu ka? Lanai lit ertina. Ntah baba kalak ka diberu mejile, "Enda kap marenda si ngena atendu ndai, reh ia gundari," nina bage. Lanai ertina, lanai bo terlirik. Jadi ertina senina ras turang, i bas sada paksa pagi, kita pagi masuk ku bas paksa si enda ndai. Jadi, ope langa kita masuk ku bas paksa si enda ndai, nande bapa senina ras turang, sijadiken maka kerina erta-erta doni si bas kita, ola sibereken ngikat kita, nande bapa. Tapi si ngikat kita tuhu-tuhu, Tuhan Yesus saja. Kita ras Tuhan Yesus saja kita terikat. Kita terikat ras Tuhan Yesus. Sebab adi bahasa Inggris mengatakan, bahasa Indonesia, "Jika kamu memiliki Tuhan Yesus, engkau memiliki segala-galanya. Jika engkau tidak memiliki Tuhan Yesus, engkau tidak memiliki apa pun juga." Jadi ertanta si nomor satu, sada, satu-satunya adalah Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus. I bas Katekismus Westminster, izinken aku khotbah agak gedang sendah, sebab keri lang si pasti labo tiap wari aku ku jenda, ntah gedang ka keri umurku, umurku gedang ntah umurndu ka gendek. Nah, e maka, maksudku bagenda, ntah enggo ka keri waktu akan mulih ka ku surga, maksudku. E maka, ola rayak-ayaksa kita mulih. Ope langa jam 3 e keri enggo medung, nande bapa senina. Ope jam 3 e keri enggo dung. Ope jam 3 e keri enggo dung, ya. Ope jam 3 e keri. Timai, sabar, sabar. Adi sabar kam, kam pe dat upah i surga. Adi bas kebaktian e pe kam enggo gelisah kai bage, kuakap labo aku yakin kam masuk surga bagelah. Kurang yakinna. Kalak si masuk surga enda pe enggo melit tanda-tanda, aurana pe enggo kade. Jadi adi kam lansia, aromandu pe enggo aroma sorga. Enggo aroma sorga. Bage. Jadi calon penghuni surga enggo idah. Tapi umpamana kam ku ja pe erban ate kalak mesui. Bagi kate mukmuk. Jumpa siang megatel ka bana siang ndai ka. Jumpa kan megatel, kate mukmuk bage. Si bage la mungkin masuk surga. Tapi umpamana, ntah ku ja pe kam mereken gegeh man si deban. Lit kalak si kote, ibereken kam gegeh man bana. Ntah la gia iberekenndu sen, ibereken kam kekuatan man bana. Ih, sabar kam eda, kam si reda, ya. Tetap semangat, ya. Ola patah semangat. Ku ja pe kam, artina malem ate kalak. Tanda-tanda, ciri-ciri kam calon penghuni surga. Saja. Jadi ula pertanyaan, aku bagi aku enda masuk surga ntah lang? Uga kelakuanndu nandangi si deban. Uga kelakuanndu nandangi si deban. Ya. Ih, kami la kak seri ras ia, bage. La pe. Musuh tapi harus ikelengi kita, ape kam beda-beda tipis. Ya, ape kam beda-beda tipis. Umpamana, ai sentabi, labo ateku kade, labo kade. Umpamana, waktu kita milih kepala desa, la kak seri pilihenta, umpamana. Ngasup nge kita ngkelengi ntah ras lang. Tuhan Yesus penjahat ngasup ia ngkelengisa. Si pilihna la seri ras kam ndai penjahat kelas berat kin nge. Mulana kin teralo-alondu. Bicara ia umpamana masuk neraka bage meriah ukurndu. Neraka enda la kak kade bage lah. La kak sada dua wari. Bicara si nembeh atendu masuk neraka, meriah nge ukurndu. Ih, ore masuk neraka, ye, nina bage. Kalak si bage pe labo ka pantas masuk surga. Jadi kalak si meriah ukurna masuk neraka, ia pe adi si ndai enggo masuk neraka, ia ka pe menyusul ka nge. Nah, sabar, aku pe ndapeti kang kari, nina. Nah, jumpa-jumpa jokang ia dungna, bagelah. Nah. Je kadina situ. Engkai maka kusingetken ku je, ku ja ateku ndai perdalanen. Ente, jadi waktuku, mindo perpanjangan waktu ya. Amin. Oh, mindo perpanjangan. I bas Convention Westminster, jadi bagenda. Lit sada katekismus i bas gereja Inggris, gelarna Katekismus Westminster. Isina maka tanya jawab, tanya jawab. Umpamana, ise kin Dibata? Jawaban, Dibata e mekap enda, enda, enda. Oke. Kai kin dosa e? Maka teruskenna, dosa enda mekap enda, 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 enda. Oh, oke. Maka pertanyaan pertama i bas Katekismus Westminster ndai, maka pertanyaan pertama, maka kai kin tujuan manusia? Gundari kusungkun kam. Jawab sendiri. Kam enggo tehndu kai tujuan geluhndu? Kai tujuan geluh? Mboi situhuna kalak medak kai, la pernah iperkaraken kai nge tujuan nggeluh. Njake enggo me aku erdalin bas tujuan enda. Jadi bas penting bayak, bayak, bayak. Enca bayak, wah. Enca mate, enggo ka, kai pe la dibaba. Kai tujuanta nggeluh? Harus itu. Maka nina Katekismus Westminster ndai. Tujuan utama manusia e mekap. Nah, tujuan utama manusia e mekap, gelah tehndu ya. Kam si lit jenda ras aku harus sieteh tujuanta. Tujuanta e mekap dua. Pertama, tujuanta e mekap gelah kita banci mempermuliaken Tuhan, ras kita banci menikmati Tuhan. Kai ertina mempermuliaken Tuhan? Mempermuliaken Tuhan artina geluhta harus sue bagi si ngena ate Dibata. Ai ngena ate Dibata, mulia gelar Tuhan. Jadi kalak si bage kegeluhenna inikmati oleh Tuhan. Inikmati oleh Tuhan. Jadi kesimpulanna, tujuanta nggeluh enda situhuna e mekap, gelah kegeluhenta banci inikmati Tuhan. Ras kita banci menikmati Tuhan, e kal ngenca. Tujuan kegeluhenta e mekap, gelah kegeluhenta banci inikmati Tuhan, janah Tuhan banci si nikmati. Terus terang nande bapa senina turang. Kita selama enda si niperkaraken kita, labo kita uga kita menikmati Tuhan. Bali ras kari ndai ya, kuulang-ulangi ka sitik nari. Bali ras kalak si nandangi erjabu ndai. Maka menikmati pasangan itu adalah tujuan pernikahan. Jadi, tujuan hidup kita adalah menikmati Tuhan. Kegeluhenta pe si harus iperkaraken kita. Situhuna perlu kita ertoto bagenda man Tuhan. Gundari kusungkun kam, pernah kam ertoto bagenda, "Tuhan, bagi cibalku enda enggo me sikap akapndu, Tuhan. Kegeluhenku enda enggo me inikmatindu, Tuhan." Ai perlu siperkaraken. Perlu ntah la kira-kira? Tuhan, enggo me inikmatindu bagi kegeluhenku enda, Tuhan. E maka lit sada lagu nande bapa senina turang, si sangat menyentuh aku, bagenda nina, ketika kita berjumpa dengan Tuhan. Ketika kita berjumpa dengan Tuhan. Dan memang kita pasti berjumpa dengan Tuhan. Maka yang menjadi pertanyaannya adalah, apakah Tuhan sudah puas dengan kita? Apakah Tuhan berkata, "Wih, aku sudah puas dengan kehidupanmu"? Tuhan datang berlari, Dia merangkul kita. "Masuklah dalam kesukaanku. Aku sangat bangga. Ih, andiko anakku. Meriah kal ukurku kam reh ai. Malem kal ateku. Itu tuh kegeluhenndu luar biasa." Asangken, hah? Si anu enggo reh nina malaikat. Siapa enda? Enda lo patut masuk jenda. Tapi mekuah ate nina malaikat. Ya, masuk, masuk, arah duri enda saja tamaken, lo penting sekali. Jadi, adi kita umpamana idilo Dibata, enggo kita pagi mate, maka salah sada si harus dipertimbangken, maka kedatangan kita, Tuhan puas dengan kita. Ini yang perlu kita persoalkan. Tuhan berkata, "Aku puas dengan hidupmu." Adi Tuhan kecewa ras kita, bayangken senina ras turang. Adi Tuhan kecewa ternyata ras kita, bayangken do, inilah kegagalan yang sesungguhnya. Ketika Tuhan mengatakan, "Aku kecewa dengan kamu," ini baru kegagalan. Adi umpamana bagi si kataken Habakuk ndai, bagi si Habakuk ndai, kai isuan la turah, janah kerina biri-biri enggo nadingken kandang, kai pe la lit, la jadi masalah. Kuataken man bandu nande bapa senina ras turang, kurang senndu, la jadi masalah. Anak langa erjabu, la jadi masalah. Langa lit kempu, la jadi masalah. Mbue utang, la masalah. La terlalu masalah. Tapi adi nina Dibata, "Aku kecewa melihat kamu. Nya daripadaku," ai maka kegagalan si tuhu-tuhuna. Jangan sampai mengecewakan Tuhan, nande bapa senina ras turang. Jadi gundari kai masalahndu, labo masalah kam. Kam umpamana anak perana, si la ngerjabu, la masalah, nikmati hidup ini. Si nguda-nguda, enggo 30, enggo kadi, enggo tuhu-tuhu mateng, 30, 40, la ngerjabu. Nggak masalah. Jadi bagenda. Adi umpamana la gia erjabu, la jadi masalah. Tuhan la pernah ipersoalken kita, kam lampas erjabu ntah lang. La ipersoalken Tuhan. Ntah pe kam erjabu ntah lang, la ipersoalken Tuhan. La ipersoalken Tuhan. Pendidikenndu kai, SD, SMP, SMA, sarjana, la ipersoalken Tuhan. Tapi keleng atendu Tuhan, nggit kam patuh man Dibata, nggit kam menjadikan Tuhan Yesus jadi ertandu, ai baru persoalen i lebe-lebe Dibata. Jadi kai gia pendidikenndu la jadi masalah. Terus terang nande bapa senina ras turang. Si tuhuna bagenda, adi jujur, si tuhuna mbue, sentabi, enda harus kucakap. Si tuhuna mbue kami pendeta-pendeta, enda gelarna nca pendeta. Tapi si tuhuna la ngaburi Dibata. Ai maka mbue jemaat si enggo metua, mungkin pendidikenna la meganjangsa, tapi tuhu-tuhu tutus i lebe-lebe Dibata. Tutus i lebe-lebe Dibata. Mbiar ngenen Dibata. La ia pang ngelakoken si la ngena ate Dibata. Kalak si bage ngena kal ate Dibata. Tapi kita, adi umpamana ntah meganjang gia sekolah, kita labo pernah ngerana ras Dibata. Kita ngerana kerna Dibata saja. Dibata bagenda, Dibata bagenda. Tapi si penting nai maka kita ngerana ras Dibata. Senina ras turang, salah sada si perlu silakoken kita, sikapken waktundu tiap wari ngerana ras Dibata. Kubereken man bandu PR ya, PR. Adi ku surga atendu. Lang pe, lo dalih. Joh kari ntah jumpa kita talang mungkin. PR-na bagenda. Setiap wari ngerana kam ras Tuhan, si sitikna 30 menit nande bapa. Piga menit? Adi la ngasup, 15 menit saja ya, si mulai 15 menit tiap wari ya. 15 menit saja lah lebe. Momen 30 menit, kala kucakapken enggo dung, enggo keri belas-belas. Ai maka lit deba, ndekah ertoto. Kita latihan, setiap wari, si mejilena pagi-pagi, kundul kita i adep-adepen Dibata. Sinik kita i lebe-lebe Dibata. E ngerana kita man Dibata, ngerana kita man Dibata, e maka enggo terbiasa kita ngerana man Dibata, maka si tuhuna luar biasa. Jadi, kita kalak Kristen labo ngerana kerna Dibata ngenca, tapi kita perlu ngerana ras Dibata. Ola jadi kalak Kristen kereta. Pernah begindu kai kalak Kristen kereta? I Skotlandia lit gelarna Kristen kereta. Lit piga-piga kalak jemaat masuk ku gereja, telu kali ngenca segedang-gedang geluhna. Labo setahun, telu kali segedang-gedang geluhna. Gelarna Kristen kereta. Kai artina Kristen kereta? Pertama, ia ku gereja waktu kitik-kitik denga, baba alu kereta, gelah iperidiken. Waktu ia peridiken, reh ku gereja. Enca dung iperidiken, la pernah reh ku gereja. Ntah ku ja babana nande bapana. Enca ke, sama sekali la pernah ku gereja. Natal, Paskah, kai pe la ia reh. Kerja radi, ntah la tehna. E maka enca dung sena, e maka tadingkenna gereja, e maka tik nari enggo kai arus naik kereta kecuk-kecuk kai erjabu atena. Kecuk-kecuk. Erjabu naik kereta, kereta kencana. Cuk, cuk, cuk. Erjabu. E maka ipasu-pasu. Enca dung kecuk, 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 mulai ka ku rumah, lanai reh ka reh ku gereja. E maka tik nari kecuk, kecuk, reh, enggo jadi jenazah naik kereta. Kereta jenazah. Telu kali nca ia segedang-gedang geluhna masuk gereja. Kusungkun kam. Bagi kalak si bage patut ia masuk surga ntah lang? Kristen kereta. Kristen kereta. Kristen kereta. Tentu kin, si telu hal enda ndai, enam telu keadaan di mana firman Tuhan paling tidak didengar. Waktu ia peridiken kitik-kitik denga, khotbah pendeta, la iangkana. Sipedoaken waktu erjabu, Kalak si erjabu, adi banci min khotbah pendeta, kentisik saja. Adi banci ula pada khotbah, ya, pasu-pasu saja, mis mulih. Gundari kusungkun kam, ingetndu denga waktu kam erjabu marenda, waktu kam pasu-pasu, ingetndu denga kai kata Dibata si ipeseh marenda bandu? La lebe? La inget me kin? Lanai bo inget. Apai kang si enggo mate ndai, begina pe enggo lanai. Uga gia berapi-apina pendeta berkhotbah, begina pe enggo lanai. Begina pe enggo lanai. Begina pe enggo lanai. Engkai? Enggo lanai si begin. Jadi Kristen kereta. Jadi kusungkun kam. Kalak si mekisat ku gereja enda, enda kalak sangap nge ntah kalak si rugi? Jawab. Kalak si mekisat ku gereja, kalak sangap ntah rugi? Rugi. Kalak si rajin, kalak sangap ntah rugi? Kalak si segedang-gedang geluhna erban dosa, menikmati dosa, njage umur 70 tahun, 5 menit nandangi mate, alokenna, "Tuhan, tolong dukul aku, alemi dukul salah dosaku." Njage alemi Tuhan, masuk surga ia, kusungkun kam. Kalak si bage kalak untung ntah rugi? Ha, rugi. Harus jelas lebe maka banci mulih. Untung ntah rugi? Untung ntah rugi? Untung ntah rugi? Ah, rukur lebe. Ini masalah pembukuan keterampilan jasa, debit kredit. Ini Bu RP nih, guru ini nih. Keterampilan jasa. Ah. Untung ntah rugi? Labo dalih, diskusi kam lebe 1 menit. Pendeta si gua kin nginda modelna maka suruhna ka kita diskusi i bas wari si enda teno. Gundari kusungkun kam. Untung ntah rugi? Bagenda saja. Bagenda saja, kam saja keren jawabsa. Jadi bagenda. Kalak si umur 70 tahun, erban dosa, oh, kujah-kujena ia. Erban dosa, menikmati dosa, njage 5 menit nari nandangi mate. Tuhan alemi dosaku. Memang alemi Tuhan. Ah, kusungkun kam ya. Jadi bagenda, bagenda, kam saja keren jawabsa. Masuk surga ia. Njage masuk surga, njage rehna Tuhan Yesus. "Apai luahndu, nakku?" nina. "Luah kai, ya, buah-buah si enggo lakokenndu, kai si enggo lakokenndu man kiniulin jelma si deban?" La lit. "Dahin Dibata si enggo lakokenndu, nakku, kai, si apai?" Nen kadina pembukuan nol. Gua bage kadina, njage piga kalak nge umpamana ntah kalak si musuhi atena isampatindu. La lit. Kegeluhndu gua nge, enggo me jadi pasu-pasu man si deban. Jadi palu-palu ngenca Tuhan. Uga bage, kam saja jawabsa ntah untung akapndu ntah rugi. Ia memang masuk surga, tapi kai pe la lit luahna nandangi Tuhan. Man bana jine pe la lit kai pe banci si nibanggakenna. Jadi gundari nari rukur kita, ngadi kita rukur bagenda ya. Ngadi kita rukur bagenda. Ngadi rukur bagenda. Maun-maun siakap untung kalak si enggo metua, je maka ia iperidiken, asangken anak-anak nari. Tetap yang lebih berbahagia adalah mulai kita kitik-kitik nari, anak-anak nari, enggo kita berurusan ras Tuhan. Orang seperti ini sangat beruntung. Coba anak Permata angkat tangan, mana si Permata ini? Anak Permata, kamu harus menjaga hidup kamu baik-baik, jaga kesucian hidup, sungguh-sungguh mencintai Tuhan, maka kamu adalah orang yang sangat-sangat beruntung. Ya Permata ya, jangan jadi Permata yang malas. Ke gereja suruh-suruh, harus jadi Permata bersemangat, bersemangat. Wah, saya kalau jadi muda sekali, saya bersemangat nih. Tapi saya lihat banyak Permata di pedalaman Singapura tadi, rematik. Oh, ke mana-mana nggak mau. Ibadah nggak mau, belajar nggak mau. Masuk Permata sekarang lebih gawat lagi. Masuk surga, ah, ogah nina kah. Nah, tapi Permata di sini, dengarkan firman Tuhan ini. Jaga hidupmu baik-baik. Ya, kalau kamu berteman, jaga kesucian hidupmu. Jangan rusak itu. Ya, harus penuh hormat. Ya, Permata ya. Suatu saat nanti aku rindu berbicara dengan kalian. Bagaimana, apa, bagaimana sungguh-sungguh mengikut Tuhan ya. Doakan ya Permata ya. Sekalipun kalian nggak suka, tapi saya suka, nggak apa-apa. Iya, kadang-kadang nggak dibutuhkan. Jadi kita tetap mengucap syukur dalam segala hal untuk tetap mengikut Tuhan. Ya. Berhenti menangisi apa yang tidak bisa dirubah. Banyak orang, banyak istri yang berdoa, "Tuhan, ubahlah suamiku seperti ini." Kalau suami nggak bisa berubah, udah, terima saja, terima saja. Terima apa yang tidak bisa dirubah, rubahlah apa yang harus dirubah. Contoh bagenda, ada orang yang tidak sabar, lit orang la kal ia sabaren, la ia sabar. Gundari kusungkun kam. Adi kam umpamana gampang emosi, la kam sabar, kusungkun kam. Enda banci berubah ntah lang? Ah, harus berubah. Tapi lit si ngataken, "Aku enggo ka kin bage, lanai banci berubah." Ah. Tapi lit ka deba, merubah apa yang tidak perlu dirubah. Merubah apa yang tidak perlu dirubah. Umpamana bagenda, bagenda umpamana, ya. Lit deba umpamana ntah kurang kakapna gedangna ia, adi banci min gedang atena. Ntah lanai banci gia reh gedangna, ya, permata ya. Kalau misalnya kamu sudah, misalnya katakanlah, kamu merasa kurang tinggi, tapi kalau umur sudah sampai, wah, kamu pingin bagaimana supaya lebih tinggi lagi, waduh, gimana caranya gitu. Udah, terima dirimu apa adanya. Toh kamu tetap ganteng dan cantik. Saya melihat Permata ini ganteng dan cantik. Nah, apa saya salah lihat? Ya, betul, kayaknya pandangan saya nggak salah. Tepuk tangan dulu, kamu Permata. Ya, Permata ya. Jangan sesali misalnya gini, membandingkan misalnya diri dengan orang lain. Ah, ini pun masih masuk bersukacita dalam Tuhan ini tadi. Kamu itu luar biasa. Terimalah dirimu dengan sukacita. Kamu hebat. Nggak mesti senang sama orang lain. Ya. Enda John Lewi Keliade enda me agiku, mekin. Ah, ia memang waktu kami kitik-kitik nari, ia bakatna salahna gitar, musik-musik, ia luar biasa. Saya juga mencintai musik, tapi musik tidak mencintai saya. Saja beda. Ah, ya. Apakah saya perlu iri hati kepada dia? Oh, tidak. Saya bersyukur sekali. Ya, dia bisa main musik dengan baik. Kemarin di kade waktu ke reuni nderbi, buka situ ya. Kami nderbi reuni. Saya bangga sekali juga dengan salah satu teman kita. Saya tidak mengatakan salah satunya, salah satu teman kita. Enda enggo ka ia mulih. Adi jenda ia, puji-pujindu lalap. Umpamana bagi teman kami dari Amos, umpamana. Ia bisa sungguh-sungguh jadi berkat. Wah, luar biasa. Kita bangga. Maka jadi orang Kristen, adi kita sadar si Dibata, pertama mengucap syukur setiap hari dan tidak ada kata iri. Apa itu iri? Iri adalah susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Harusnya kita senang melihat orang senang dan susah melihat orang senang. Susah melihat orang, susah melihat orang susah. Senang melihat orang senang. Bagaimana deh Bapak, sini harus turang. Kita harus mengucap syukur dalam segala hal. Mengucap syukur dalam segala hal. Di sekalak perninin, ada seorang nenek, giginya tinggal dua. Dia masih bersyukur pada, "Nek, masih bisa bersyukur pada Tuhan, gigi tinggal dua." "Oh, saya bersyukur. Walaupun gigi saya tinggal dua, tapi saya bersyukur." Tapi letaknya berhadapan, satu atas, satu bawah. Pas ka kal berhadapan. Puji Tuhan. Ya. Ada orang kan giginya tinggal dua, sada arah lebe, sada arah pudi, la ka banci jumpa. Enda banci ka jumpa. Mengucap syukur dalam segala hal. Mungkin kekurangan-kekurangan pasangan kita banyak, bali ras sekalak perninin, katakenlah, memang tuhu bulangen-bulangen enda tuhu, mbuai kal kelemahenna. Uga buaina kelemahenna ni, bagaikan bintang di langit, banyak. Adi bage, uga kam maka ngasup, kai kin kelebihenna? Kelebihenna sada ka ngenca. Tapi bagi matawari. Bage kencang pultak matawari, maka kerina bintang-bintang ndai nilah kerina. Sada kal ngenca kelebihenna. Sada kelebihenna ndai, kerina bintang-bintang ndai ngelana idah. Erkiteken pultak matawari. Kiranya Tuhan memberkati kita semuanya. Doakan supaya kita umur panjang. Doakan gelah kita gedang umur. Doakan gelah kita sehat-sehat kerina. Kiranya Tuhan memberkati kita. Amin. Amin.